بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Nama imam ni adalah Imamuddin. Beliau adalah imam di surau Mutiara Damansara dan beliau baru saja graduate PhD daripada UM. So hari ini imam nak bercerita sedikit tentang surah Wal Asr. Kita biasa dengar surah Wal Asr, tapi penjelasan Wal Asri ini agak jarang kita dengar. Sebab apa? Pernah Imam ataupun Imam Syafi'i berkata, sekiranya turun Wal Asr dah cukuplah untuk satu jadi amalan ataupun jadi panduan kita semua hidup dengan Wal Asr. Jadi kita minta Imam Muddin untuk terusnya memberi penjelasan tentang apa yang diceritakan tu, insya-Allah. Silakan. Jadi begini. Kuasa Imam. Kalau umpama kita balik kepada Al-Mulk. Al-Mulk adalah menunjukkan kerusi kerajaan Allah. Boleh Ustaz terangkan apa dia Al-Mulk tu sebenarnya? Sehingga kan Al-Mulk ni kalau kita baca hari-hari, Al-Mulk satu. Kemudian satu lagi kita baca dalam selepas mayang, La ilaha illallah daula syarikalah lahul mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Betul. La ilaha illallah daula syarikalah lahul mulku wa hamdu wa yumitu wa ala syai'in qadir. Maknanya tiada Tuhan melainkannya yang tak ada syirik, tak ada satu pembantu, dan dia menguasai Al-Mulk, dia menguasai mati, hidup dan mati. Dan dia menguasai setiap sesuatu. Boleh Iman terangkan sebab ayat tu sangat hebat sebenarnya. Banyak orang tak tahu kehebatan zikir la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya, jadi kalau umpama nak berbincang perkara tu, kita kena tengok tafsirnya dulu. Tafsir Cuma mungkin ambil pengajaran. Memang sama ya. Dalam surah Al-Mulk ni mirip dengan zikir yang Rasulullah ajar seperti lepas solat La ilaha illallah wa la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Di surah Al-Mulk pun Allah sebut ayat kedua tu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Tapi bezanya antara itu dengan yang lepas sembahyang tadi, lepas sembahyang tu hayat dulu baru maut. Baik. Tapi di dalam ayat apa Al-Mulk, maut dulu, dulu baru mati. Ya, okey. Baru hidup. Iya, itu satu hal. Kita balik lagi kepada ini. Jadi kalau kita berbincang dengan makna al-mulk itu kan kerajaan. Terus. Kerajaan atau kekuasaan gitu kan. Jadi Allah nak menunjukkan sebahagian kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, yang Allah sebenarnya maha berkuasa atas segala sesuatu. Antaranya adalah Allah itu maha menghidupkan dan maha mematikan. Jadi salah satu tanda kebesaran, kekuasaan dan juga kesempurnaan zat Allah Tuhan yang maha berkuasa itu adalah kalau dia artinya Allah dapat mampu berkuasa untuk menghidupkan seseorang dan mematikan seseorang. Dan inilah suatu nikmat yang terbesar sebenarnya kalau kita ambil pengajaran, ambil hikmah daripadanya. Jadi sebab dengan hidup itulah kita dapat menikmati segala sesuatu. Jadi kalau Allah tak hidupkan kita, kita tak boleh tahu nikmatnya cakap, nikmatnya minum, nikmatnya makan, berjalan, bahkan nikmatnya ibadah ya, sujud kita, rukuk kita, berdoa, menangis. Kadang menangis pun nikmat ya. Menangis orang bertaubat itu kan nikmat. Atau nangisnya orang yang dapat graduan terbaik gitu kan. Jadi dapat kecemerlang dalam kelasnya misalnya. Itu antaranya nikmat. Sebab apa? Sebab dia dihidupkan oleh Allah SWT. Tapi dalam keadaan yang sama, kalau Allah hanya dapat menghidupkan, tak boleh mematikan, itu juga tak menunjukkan kekuasaan Allah. Maka Allah sebutkan semuanya, Allah berkuasa untuk menghidupkan, Allah juga berkuasa untuk mematikan. Dan seterusnya lagi, kalau kita tengok tentang pengajaran mungkin ya, ini lebih kepada tentang Allah Subhanahu Wa Taala mendahulukan kematian daripada kehidupan. Secara akal zahir yang nampak ini, kalau kita tak berbincang daripada kehamilan ibu kita, kita ini seolah-olah dari hidup dulu baru mati kan, yang rata-rata orang dalam secara normalnya hidup dulu baru mati. Tapi dalam surah Al-Mulk ni agak unik, mati dulu baru hidup. Wallahu a'lam. Mungkin ada pengajaran di situ. Pengajaran begini, mana yang lebih penting, kehidupan kita di dunia atau kehidupan kita selepas kita mati? Ataupun begini, mana yang lebih penting, persiapan untuk hidup di dunia ataupun persiapan untuk kematian kita? Ternyata didahulukannya kematian itu seolah-olah ya ada warning dari Allah Subhanahu Wa Taala, kamu dah hidup tapi kamu jarang untuk memperhatikan kamu punya kematian. Jadi orang selalu mempersiapkan kehidupannya tapi selalu lalai dengan kematiannya. Maka Allah dahulukan kematian itu, mungkin pengajarannya supaya orang tak terlepas daripada tentang kematian tersebut. Dia macam ni lah, macam di surah An-Nisa, Allah dahulukan wasiat daripada hutang di dalam bab waris tu. Padahal kalau hutang itu lebih jelas kewajiban daripada wasiat. Wasiat itu kalau ada kelebihan harta, tapi kalau hutang memang wajib. Sama ada hidup atau mati, orang kena bayar hutangnya. Tapi dalam satu ayat waris, Allah Subhanahu Wa Taala itu menjelaskan waris wasiat dulu baru hutang. Bila ditengok-tengok pengajarannya, kata ulama, sepatutnya kan bayar hutang dulu kan. Tapi hikmahnya didahulukannya wasiat itu
kalau hutang katanya mesti ada orang yang menagih hutang tersebut. Mesti ada orang minta menuntut hutang tersebut. Jarang orang lalai dengan hutang. Tapi kalau wasiat boleh jadi dilalaikan, ditutup-tutupi, tak disampaikan. Sama dengan Allah membalikkan, mungkin hikmahnya membalikkan kematian daripada kehidupan. Sebab banyak orang yang tidak peduli dengan kematiannya, tapi orang banyak peduli dengan kehidupannya. Dia kalau hidup dia persiapkan betul-betul. Nak buat rumah ini, nak kahwin dengan ni, nak punya anak sebegini, nak beli tanah kat sana, nak jadi ni, nak jadi ni, nak berjaya terus lah. Nampak kehidupan tu kan. Tapi dia sebab sangat sibuk dengan kehidupannya yang ada tu, sehingga dia terlupa dengan kematian. Umat Islam ni sebenarnya ya, kita ni semuanya, sebenarnya kalau mati itu tak payah inilah, tak payah istilahnya, tak payah fikir panjang, mesti mati maksudnya. Jadi kita bezanya dengan orang kafir itu apa? Bezanya adalah kalau kita ini sebenarnya, kalau orang kafir itu takut mati, kalau orang Islam itu tak. Insya Allah tak takut mati, sebab dia dah tahu dah mati mesti ada. Tapi yang orang Islam takut tu selepas kematian. Dia nak jadi apa? Macam mana keadaannya? Itu sebenarnya. Maka yang sangat penting bagi umat Islam adalah bukan hanya nikmat kehidupan ni, tapi yang sangat besar kepentingannya adalah nikmat kematian. Maksudnya apa yang dia bawa, nikmat ketika dia mati. Jadi sebab umat Islam tidak hanya beban kehidupan di dunia aja, tapi yang lebih panjang lagi sebenarnya beban kehidupan kematian. Hidup di dunia mungkin 60 tahun, tapi dalam kubur, kalau di zaman Nabi Adam sampai sekarang mungkin puluh ribu, atau 10.000 tahun dah mungkin, atau 20.000, kita tak tahu lah masanya bila. Tapi kalau yang lain-lain itu dari Rasulullah saja, sahabat-sahabat yang meninggal di zaman Rasulullah 1400 tahun dah. Lagi lama daripada hidup di dunia. Maka kalau persiapan kematian tak penuh, maka kecelakaan terbesarnya itu sudah nampak. Tapi kalau persiapan kematiannya penuh, insya Allah kenikmatan terbesarnya dan keselamatannya sangat nampak. Maka Sayyidina Uthman tu, dia bila pergi kubur menangis, senangis-nangisnya. Padahal beliau ni ahli syurga ya. Sudah dikatakan oleh Rasulullah ahli syurga. Tapi bila pergi kubur nangis tu, nangis senangis-nangisnya. Tanya sahabat, kenapa Sayyidina Uthman menangis katanya bila pergi kubur? Jadi Sayyidina Uthman ingat, kalau di dunia istilahnya, kalau ini cerita bahasa saya, di dunia dia banyak orang, banyak kawan. Di padang mahsyar banyak orang, banyak kawan, ya kan? Di kiamat nanti bangkit dari kubur banyak kawan. Tapi bila masuk kubur dia seorang. Tak ada kawan. Jadi kalau dia tak buat amal, jadi katanya bila dia tak selamat di kubur, tak selamat terus. Tapi bila dia selamat di kubur, selamat terus. Jadi yang penting bagi kita ini adalah kematian. Kehidupan itu bukan tak penting, tapi dia secukupnya saja. Yang sangat penting bagi umat Islam adalah kehidupan akhirat, yaitu kematian. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi sebab dia ingat kematiannya, maka dia akan berbuah ahsanu amala. Tapi kalau dia hanya hidup di dunia saja, maka ahsanu amalanya tak ada. Boleh jadi dia nampak banyak amalnya, aktaru amalah, tapi tak ahsanu amalah. Dia nak yang ahsanu amalah. Jadi Allah Subhanahu wa taala nak kita ini yang ahsan amalah, paling baik, bukan paling banyak, paling baik. Jadi banyak-banyak pun belum tentu diterima, sebab tak ahsan. Ahsan dengan akta. Akta, kita cerita akta. Allah yang tuntut kita adalah yang ahsan, bukan yang akta. Ahsan itu yang terbaik. Asal dengan apa ni, amal soleh tu beza. Ini satu, sini amal soleh lain. Amal soleh itu kepada amalannya, ini bilangannya atau kualitinya.
Amal-amal tapi kualiti yang ahsan. Allah tak tuntut banyak, tapi yang penting best di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya begini. Haji sedekah 10.000. Ya kan? Ya. Banyak tapi haji ria. Cerita dengan orang. Itulah. Maka habis dah amalan tu. Tak diterima. Tapi kalau haji sedekah RM1 je. RM1 je haji tak dimana bagi anak yatim ke bagi siapa. Tak surau lah. Tapi ikhlas. Tapi ikhlas. Tak tuntut-tuntut. Maka itu yang ahsan. Bukan banyaknya, tapi yang ahsan. Tapi cuma alangkah baiknya kalau dia banyak dan ahsan. Itu alangkah baiknya. Wallahu a'lam. Saya kira cukup je, banyak sangat. Ini cerita